Avannaata Kommunia siunissami avinneqassanersoq innuttaasunut ippassaq taasisitsinikkut isumasiorneqarput. Taasisunilu amerlanerussuteqartut kommunip avinneqarnissaa kissaatigaat. Ersarissorujussuarmik kommuni avinniarlugu innuttaasut oqariartut. Inuugujoq, qulequtarisatta saniatigut Nuummi karatertartut ujamippassuarnik Danmarkimiit angerlaassinerat matumani Qanoruumi takutitassat ilagissavaat, isiginnaarluarisi. Folketingimi ataatsimiinnermi ippassaq marlunngornermi immikkuullarissumik pisoqarpoq. Ministeriunerup apeqqarissaarfigineqarnerani kalaallisuumiit qallunaatuumut toqqaannartumik oqalutseqarluni misiliineq ingerlanneqarluni. Qujanaq. Tak. Maannakkut oqaluttuarisaanermi aamma allannguineq pivoq. Aatsaavissua Folketingiminngaanniit toqqaannartumik nutserisoq. Så har vi en simultantolkning første gang. Siumut sinnerlugu Folketingimi ilaasortaq Aki-Matilda Høegh-Dam ministeriunerup apeqqarissaarneqarnerani taama aallartippoq. Ministeriunerup Mette Frederiksenip toqqaannartumik nutserisoqarnera iluatsilluartutut nalilerpaa. Ja, for det første vil jeg sige, det er en historisk dag med simultantolkning her i Folketingssalen. Jeg bifalder Siullermik oqarusuppunga Folketingimi ullumi toqqaannartumik oqalutseqarnera oqaluttuarisaanermut ilanngummat. Tamanna iluareqaara, siulittaasoqarfimmit aalajangiineq eqqortuusoq isumaqarpunga. EU-samarbejdet, hvor Folketingimi kalaallisuumiit qallunaatuumut toqqaannartumik oqalutseqarneq Folketingimi siulittaasup Søren Gadep aamma iluatsilluartutut nalilerpaa. Jeg indrømmer, jeg var noget nervøs, inden spørgetimen startede. Men jeg Nassuerutigissavarput apeqqarissaarneq suli aallartinngitsoq pissangagama. Kisianni isumaqarpunga ingerlalluartoq. Piffissap ilaani nipaa sekundialunnguani aanngaraluarpoq. Kisianni tamanna ministeriunermut akornusiinngilaq. Taamaammat iluatsilluartutut oqaatigisariaqarsoraara. Hvor vi skal evaluere. Taavalu qulequtarisarput, tassa Avannaata Kommunia siunissami avinneqassanersoq innuttaasut ippassaq taasinikkut isumasiorneqarput. Innuttaasuni taasisuni amerlanerussuteqartut kommunip avinneqarnissaa kissaatigaat. Taannaana eqqarsaatigineqarneq ajortut kommunitta isorartulerujorujussuuvoq. Avannaata Kommunia sisamanik illoqarfeqarpoq 21-nillu nunaqarfeqarluni. Pappilissamik aap naamimillu qinigassartaqartumik innuttaasut karsinut makkununnga ikisipput. Taava unnuppallaanngitsoq aammami qinersivik aappi naamiinnaagami sukkasoorujummik ingerlavugut kisitsinerput. 2 timer missaa qaangiuttut naammassivugut. Avannaata Kommunia siunissami qaninnerusumi avinneqassanersoq novembarip 26-ani taasititsissutigineqarmat innuttaasunit taasiartortunit amerlanerussuteqartut kommunip avinneqarnissaa kissaatigaat. 7000 sinilaarlugit taasinnaapput, taava qinersiartorput, taasiartorput ippassaq 2999. Taakkunannga 2754, 52 procent avinneqarnissaanut taakkua angerput, taavalu 232, 8 procent naaggaarput. Taamaattumik ersarissorujussuarmik kommuni avinniarlugu innuttaasut oqariartorput. Borgmesterip kommunip avinneqarnissaanut innuttaasut kissaateqarnerat paasisinnaalluarlugu oqaatigaa. Avissaarusunnerannullu makku tunngavilersuutigai. Una aningaasanut tunngavallaanngilaq, uaniikkami innuttaasut sumiiffimminni oqartussaaqataarusunnerat, innuttaasut sumiiffimminni aqutsinermut, naalakkersuinermut assigiinngitsunik namminneq aamma oqartussaaqataarusunnerat, taanna qangali nilliaataasoq. Uani kommunerujunni iluatsinngitsoornikuugami inatsisitigut oqartussaaqataanerup annikillisarneqarnera innuttaasut iluaagigamikku. Taamaattumik taanna oqariartuutigivaa ippassaq taanna annertunerusumik aaqqittariaqartoq. Avannaata Kommuniani kommunalbestyrelsimit borgmesterip piumaffigineqarnini naapertorlugu kommunip avinneqarnissaanut innuttaasut isumasiorneqarlutik taasitinneqannginnerini illoqarfiit nunaqarfiillu tamaasa tikippai. Isumaallu assigiinngissimaqaat. Piffinni assigiinngitsunik aamma oqariartuutaat assigiinngitsuuppat ernummaateqarput aamma kisianni neriuuteqarput namminneq aqutsinermik tigusinnaanermik annertunerusumik oqartussaaqataanermik pissarsisinnaasartik angorusullugu. Taavalu siunissami nammineq piffimminni ilusersueqataarusullutik. Taanna uagut tusaaniarnikuuarput kommuniminngaanniit aamma taanna aallaavigalugu suliaq ingerlannikuuarput. Kommunenngorumaartussalli qanoq inissinneqassanersut oqaatiginissaanut suli siusippallaartoq borgmesteri isumaqarpoq. Kommunit iluminni suliassat ukua tunuatungaani suliassat naammassineqareerpata iluminni qanoq aggulunneqarsinnaaneranik namminneq aamma oqaloqatigiissinnaanissaa periarfissanngussasoq. Taamanikkussamut paasissuarput qanoq agguluttoqassanersoq. Avannaata Kommuniani taasinermit inernerit Inatsisartoqarfimmut nassiunneqassapput, taakkulu kommuni avinneqassanersoq aalajangiisuujumaartut borgmester Palle Jerimiassenip oqaatigaa. Taavalu Inatsisartunut Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnertik tallimanngormat naggaserpaat. Ataatsimiinneq pillugu politikkikkut immikkut ilisimasalik Ineri Kielsen naliliisipparput. Inatsisartunullu qinersinissap ungasigunnaarnera ersertoq taassuma oqaatigaa. Ullumi tallimanngorneq 22. november. Inatsisartut qaammatini marlunni ukiaanerani ataatsimiinneq ingerlatereerlugu ukiakkut ataatsimiinnerup immikkoortua siulleq tallimanngormat naammassivaat. Inatsisartut ukiakkut ataatsimiinnerani uani naalakkersuisooqatigiit ataatsimoorfissarsiornermik sulinerat annertoorujussuarmik inissisimasutut takusinnaavarput. Tassa naalakkersuisooqatigiit naaperiaaniarsaripput, tassanilu nukiit annertuumik atorneqartut takuneqarsinnaavoq. Takornariaqarnermut inatsit, inissiat pillugit oqallinneq, taavalu tatiginnikkunnaarnermik taasititsinerit, tamakkuupput ukioq manna ukiaanerani Inatsisartut ataatsimiinnerani initunerit ilaat. Suliffeqarfiit takornarialerinermik suliaqartut nunaqavissunit pigineqarnissaannut piumasaqaateqarnissamut tunngasoq immikkut maluginiagassatut Ineri Kielsenip tikkuarpaa. 51 procentia nunaqavissunit pigineqartassasoq taanna allanngortinneqaraluarpoq, tassa allannguutissatut siunnersuuteqartoqaraluarpoq. Kisianni ullumikkut oqallisigineqarnerani massakkut uterfigineqaqqippoq pingajorarterutaata kisimi allamiunit pigineqarsinnaanera. Taannalu tassa politikkikkut oqallinnermi kisianni aamma inuiaqatigiit oqallisiginninneranni annertuumik inissisimasutut nalilerpara. Maannalu allannguutissatut siunnersuut taasissutigissavarput Inatsisartuni ilaasortat qinnuigaasat taaseqqullusi. Aningaasaqarnermut inatsisissatut siunnersuummut tunngatillugu isumaqatiginninniarnermi Inatsisartunut qinersinissap ungasigunnaarnera ersertoq Ineri Kielsen naliliivoq. Isumaqatiginninniarnerummi inernerivaa aningaasaqarnermut inatsit 2025-moortoq Naalakkersuisunit akuerineqartoq illuatungiliuttuniillu akuerineqanngitsoq. Illuatungiliuttut piumasaqaataat qaffapput oqarsinnaaniassagami suut aappaagumut perusunnerlugit pisinnaannginnamikkillu aamma takutissavaat isumaqatiginninniarnermi anillutik uku perusussimagaluarpagut taakkulu pinnginnatsigit isumaqatigiissummi ilaanngilagut. Inatsisartunut qinersinissaq kingusinnerpaamik aprilimi pisussaavoq. Inatsisartut ataatsimiinnertik februarimi nangeqqikkunikku qinersisoqarnissaa oqallinnermi malunnarnerulersimassasoq Ineri Kielsenip ilimagaa. Isummerfissarpassuaqarpoq Inatsisartut ataatsimiinnerata immikkoortuata aappaani uani februarimi aallartittussami. Kisianni uanga eqqoriaanera malillugu tassani naapinnermi qinersinissamut inatsit saqqummiunneqarumaarpoq qinersinerlu suaarutigineqarluni. Angerlamut apuulluarisi Inatsisartuni ilaasortat sineriammiut tamassi. Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnerat pilersaarutit malillugit februaarip sisamaani aallarteqqissaaq. Februaarillu 19-ianni naammassissallutik. Naalakkersuisut siulittaasuata Múte Bourup Egedep imminut toquttarnermik pinaveersaartitsinermi suliaqarnermikkut maligassiuisut Lars Møller, Hans Henrik Nielsen aamma Nuka Aqissiaq Siemsen nersornaaserpai. Naalakkersuisut siulittaasuat oqalugiarnermini ilaatigut ima oqarpoq: Nunatsinni sunniuteqarluartuuvusi takutipparsilu kajumissutsimik sulineq qanoq iluaqutaatiginersoq, pimoorussinersi aqqutigalugu atorfissaqartitsinerpaanut neriuuteqalersitsisimavusi, Múte Bourup Egede tusagassiuutinut nalunaarummi taama issuarneqarpoq. Inatsisartut siulittaasuat Mimi Karlsen kuultiusumik nersornaaserneqarpoq. Ukiorpassuarni naalakkersuinikkut suliaqarnera aammalu Inatsisartut siulittaasuattut atuunnera pissutigalugit nersornaaserneqarluni. Siulittaasoqarfik sinnerlugu Inatsisartut siulittaasuata sinniisussaa Kristian Jeremiassen oqalugiarnermini Mimi Karlsenimut ilaatigut ima oqarpoq: Naalakkersuinikkut ingerlatsininni pisimasut iliuuserisimasatillu annertuut naalakkersuinikkut sulininni tunniusimalluinnarninnut minnerunngitsumillu piumassuseqarninnut takussutissaapput. Tamannalu kuultiusumik nersornaasernikkut siulittaasoqarfiup annertuumik qujaniarneranut ersiutaavoq. Nuuk Shotokan Karate-Domi karatertartut ukua Danmarkimi pissartanngorniunnermi arfineq-pingasunik ujaminnapput. Odensemi Shotokan Karatemi sapaatip akunnerata naanerani pissartanngorniuttoqarmat Nuuk Shotokan Karate-Domi karatertartut peqataapput. Pissartanngorniunnermi klubbit 20 sinnerlugit peqataapput. Nuuk Shotokan Karate-Do sinnerlugu unammisut qulingiluanit 35 tikillugit ukioqarput. Nuuk Shotokan Karate-Do Danmarkimi pissartanngorniuttoqarnerani aappassaanik peqataatitaqarpoq. Nunatsinneersut ujaminnattut tassaapput Peter Mulik, taanna marlunnik kuultinnappoq. Liv Mulik sølvinnappoq. Benjamin Malik Pour, Rasmus Tang Friis, Melanie Fjordside kiisalu sungiusaasoq Kasper Dybjerg bronzinnapput. Klubbimi piginnaasaqarluartoqaleriartortoq tamannalu unammisaqarnikkut misiligarneqartoq unammisarfimmilu ilisarisimanngisamut unammineq ilikkagaqarfiungaatsiartartoq sungiusaasoq Kasper Dybjerg oqarpoq. Taamatullu angusarissaanertik sungiusaasup nuannaarutigaa. Det er fantastisk for andet år i træk at kunne Danmarkimi Shotokan Karatemi pissartanngorniunnernut ukiut aappassaa peqataanerput nuannertorujussuuvoq. Tulluusimaarutigisorujussuuarput, pisinnaasatigut qaffasinnerput ilisimavarput, tamannali uppernarsarlugu nuannertuaannarpoq. Iligiit ukioq manna peqataatitakka siornarnit amerlanerupput, peqataanitsinni qiimarrappugut, aamma peqataatitagut pissangagaluarlutik naammassisaat kusanartorujussuupput. Nuuk Shotokan Karate-Do nunatsinni karatertartut klubbia siullersaat Kim Pyhmartimit 1981-imi pilersinneqarpoq. Ujaminnatullu maanngaanniit pilluaqquagut. Nuummi mittarfissarsuaq aqagu atoqqaartinneqassaaq. Tamatumunngaluaq tatillugu KNR TV ullup qeqqa qaangerlugu tanneq marlunniit innuttaasunut toqqaannartumik malinnaatitsissaaq. Air Greenlandip timmisartorsuaq Tuukkaq mittarfittaamut merngaarnera. Tamatumalu kingorna mittarfiup illorsuartaani nalliuttorsiorneq ugguuna kanalikkut isiginnaakkakkut. Taavalu toqqaannartumik isiginnaarneqarsinnaassaaq, taavalu unnukkut nalunaaqutaq arfineq-marluk qeqqaniit mittarfittaarneq pillugu KNR TV aamma aallakaatitsissaaq. Ilaatigullu Katuami nalliuttorsiorneq takusaqarfigisinnaassavarput qummoortarnersuarmik nalunaaqutaq qulip qeqqa naggaserneqartussamik. Tassalu Qanorooq, aqagu nalunaaqutaq arfineq-marlunniit tutsiuteqqissaagut, qujavugut isiginnaarassi, unnussiorluaritsi.